Matukũ 24, mweinĩ wa 7, mwakanĩ 2021, ndiũthokya tũtambany'e ĩmwe nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ngũvikĩe kũmanyĩthya maũndũ ala mavikĩĩe na ũkĩtĩka. Masyĩtwa makwa nĩtawa Veronica Syombua. No tũneenany'e nthĩnĩ wa mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye, vala Facebook ũtũkwatya na Mũtongoi TV, YouTube Mũtongoi TV Official na Instagram Mũtongoi_TV. O ĩngĩ, no ũtũme ũtũmani mũkuvĩ kwa namba itũ ya studio, ĩla nĩ 23915. Mũsyaĩĩsya, nĩnaũthokya tũtambany'e ĩmwe. Ngwatanĩo ya mbaĩ ya Akamba ya The Akamba Clans Council nĩmatangaasa kũmũkwata mbau ngavana wa Makueni, Professor Kivutha Kibwana, kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ wa mwaka ũkĩte wa 2022. Kilonzo, na ũla nĩwe eĩ matongoesye, nĩwaasya Kivutha tawe ũkũelewa mathĩna ma ene nthĩ. O ĩngĩ nĩmamwendea Kivutha kũvoa kwa mĩtũkĩ vala ngavana wĩthĩĩtwe atekwĩw'a nesa kwa kavinda. Ekai tũkwate maũvoo onthe. Sauti yetu isikike, kwa sababu watu wachache wakiwa wanaenda mbele peke yao, hawatakuwa na nguvu ya kutosha ya kusikilizwa. Kwa hivyo hilo ni jambo pia nimeona ni nzuri, na huku mmesema kwamba chairman utatuita, iwe ni magavana Ngilu, Mutua, mimi, iwe ni kiongozi Kalonzo, iwe ni Muthama, Musila, mkituita, mimi nitakuja na nitawaambia wenzangu, tuje sote ndio tujenge community, tuishikanishe na Kenya kwa ujumla, ndio tuende mbele, tusipotee, mambo ya maendeleo yaangaliwe vilivyo, tusaidie watu wetu. Kwa hivyo ni aweze kwenda juu kule katika national level in the capacity of, you know, seeking for presidency, akae na hao, aangalie ataungana na nani, ataform which union. Kuna miungano mingi ya kisiasa, manake Kenya huwezi kudai utachukua presidency ukitumia watu wako peke yake. Kwa hivyo anahitaji kuungana maybe na vyama vingine vingi ndio aweze kuendelea vizuri katika azma yake ya kuomba kura Kenya nzima kama president. Tumempa hiyo ruhusa, manake he is able, he is an able leader. He has proved to be an able leader. Devolution conference is being held here on 23rd August. And for sure, there are many counties where they could go to, but they have decided, wamedecide kuileta hapa Makueni, kwa vile wanajua hapa Makueni kuna kiongozi ambaye amechaguliwa na Mungu through his people. So he can also be elected to be president of Kenya, na tunajua ana uwezo wa kuwa anaweza kuiongoza Kenya. Kwa hivyo, hayo ndio nilikuwa nimesema, na communities zetu zote ziko behind him through their honorable chairman here, na we are sure mambo yatafanyika vizuri. Ĩtina wa ngusanĩsyo sya ũtongoi wa nzama ya sivitalĩ wa Kyeleni Level 3 Matũngũlũ, ũndũ ũla ũnavikĩĩte kũlewa kwa nzama ĩla ĩnaĩ vo, yu nĩ kwasakũwa nzama ĩngĩ nzaũ, ũsakũani ũla watongoew'a nĩ Virginia Nzaũ, vamwe na atongoi angĩ me vo ta maovisaa ma volisi. O na kũtw'ĩka amwe ma ene nthĩ nĩmeeleanĩte na ũsakũani ũũ, mĩtalatala nĩyaatĩĩwa na ene nthĩ makũlw'a kwĩthĩwa na ngwatanĩo na kwĩvetangana na ngusanĩsyo. Boni Mũtisya nĩ livota witũ. Yu ve na thambũ kũkonany'a ũtongoi wa sivitalĩ wa Level 3 vaa Kyeleni Matũngũlũ, ĩtina wa ũsakũani mweũ kũtwaĩĩw'a o vala ene nthĩ amwe meeleanĩte na ũsakũani ũũ. Kwĩanana na Virginia Nzaũ nĩ kana nzama ĩla yasakũwa yĩkwatĩwa kũkĩlangya maũndũ ma sivitalĩ ĩno, na ve vata wa mwene nthĩ kũkwatĩanĩa na nzama ĩno nĩ kana maũndũ methĩwe maendee nesa. Nĩtwetha na ĩseso ya ũtũngĩlĩĩla ũsakũani wa nzama ya Kyeleni. Nzama ĩla yasakũĩtwe mbeenĩ nĩveethĩiwe na thĩna mwingĩ mũno, nũndũ vaĩ na kaũ mwingĩ mũno, na weethĩa community members na opinion leaders mainetĩkĩla nzama ĩsu. Kwoou ũmũnthĩ twaĩĩsya ĩseso yĩu, o ĩseso ĩla twataĩĩsya nesa, twaatĩĩe mũtalatala ũla waĩlĩte, o na kau twĩnendeesya wendi wa kĩla mũndũ, nũndũ mayĩanĩe qualifications ila tũkwenda. Kĩla nĩkũlya ene nthĩ ma Kyeleni, nĩmakwate mbau komitii ĩla twasakũa, nĩ kana wĩsethĩa yasongya sivitalĩ ĩno to level ĩngĩ, level ĩla yaĩlĩte. Kĩngĩ ngwenda ũtangasĩa ene nthĩ ma Kyeleni nĩ kana sivitalĩ itũ nĩ nzeo, nĩ 24 hour facility, na iveti nĩsyaĩlĩte kũka ũtethekea vaa. Na ala methwa na thĩna, twĩna standby ambulance ĩtonya ũmatwaa Kangundo, vala matonya kũtethekea. Nake Joseph Munya, ũla wasakũwa ta mwene kĩvĩla wa nzama ĩno, nĩwakũlya ene nthĩ matũmĩe nzĩa ila syaĩlĩte kavinda kala mamanya ve na mathĩna sivitalĩnĩ ũno na kwĩvetana na kũlua nduuthĩ. Na nasakũwa ta nĩ chairman, and the entire committee is still with me also. Ala angĩ masakũwa nũndũ wa tũtetheanĩsye. Ĩndĩ kyakwa nĩ kwasya, tũyii tũkeke nesa komitii, tũikatate ũlekanĩlya mawĩa, tũthi tũkakwatĩanĩe mawĩa, nĩ kana senta ĩno tũmyũkĩlye kuma vala ĩvikĩte, ĩ wĩse kwĩthĩa nĩyatw'ĩka o senta nenange, tondũ nĩ level 3. Tĩkamĩvikya level 4, nasya nĩteeka nesa mũno. Nasya katika community, o ala onthe meũsavĩwa nĩ health center ĩno, namo nĩmatũkwate mbau. Ĩ, tĩikathi tĩkavũanae na kũu kelele mbingĩ, wesa kwona ũndũ wathũka, enda wĩkw'a mbone ta ninyie ta chairman, kana wone another committee member, ĩndĩ ũkamũtavya kana ve vandũ vatakeũthi nesa. Na ĩndĩ vatw'ĩka vaiendaa nesa, tĩithengeanĩa tũke tũiseũvya. Nũndũ ĩ kelele kana kũkita, tatw'ĩka tĩkwatĩa wĩa wa kũkita, tĩisonga na tĩitonya ũvikya vandũ vau ĩvikĩte, ĩtonya ũkwamĩa o vau tondũ tĩina ngwatanĩo. O ĩngĩ ene nthĩ nĩmakũlw'a kwĩvundĩsya kũatĩĩa mĩao kavindanĩ kala mekwenda maũtongoi kĩvathũkany'o na kũatĩĩa mĩtalatala ĩla yalanĩtw'e. Ta nĩ wa kĩsio kĩĩ, na nĩkalĩte vaa o mũno, community ve amwe katĩ witũ matekwendeeaw'a nĩ kĩla kĩendee. Kwoou nĩ urge, nĩkũlya community twĩvundĩsye kũatĩĩa mĩao nũndũ twĩ ungu wa serikali, na ala mokie ũmũnthĩ metũmĩtwe nĩ serikali. Na tĩkevundĩsya kwĩthukĩanĩsya na twĩatĩĩa mĩtalatala, regulations ila inenganĩtwe, maũndũ kwitũ metha me laisi. Kwoou community, ithyĩ yu andũ ala twĩkalaa kĩsionĩ kĩĩ, tĩkevundĩsya kũatĩĩa mĩao na tũyĩka ũndũ ũla waĩlĩte, wĩthĩa maũndũ me laisi kwitũ. Ũsakũani nĩwathelaa na ve ala matanendeew'a. Kwoou tũvoya nĩ kana twĩtĩkĩle o kĩla kĩvo nĩ kana sivitalĩ ĩendee na mbee. Sivitalĩ ũũ nũla ũthũkũmaa ene aingĩ kuma isio kĩvathũkany'o vaa Matũngũlũ. Yu mwene nthĩ eteele na kwĩthukĩĩsya ũtongoi mweũ kumana na nzama ĩla yasakũa na kũsisya kana maũndũ nĩmekwaĩlanga. Ndiripotea Mũtongoi TV kuma sivitalĩnĩ wa Kyeleni vaa Matũngũlũ, nĩtawa Mboni Mũtĩsya. Mũneeni wa silikalĩ Cyrus Oguna nĩwakũlya amũika mavikĩĩe kwĩsianĩa na syĩko ila itonya kwothoothea nduuthĩ kana kũete ũvungũlu wa mũuo kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya yelekele ũsakũaninĩ mwaka ũkĩte. Aineenea kĩkalonĩ na kĩkundi kya amũika kya Umoja Youth Group kuma kĩsionĩ kya Maweni ila yĩ sub-kauntinĩ ya Nyali, Oguna nĩwakũlya amũika aa maikavikĩĩe kũkengwa nĩ ateti na mbesa nĩ kana mavikĩĩe na kũmakũnĩa kula ĩvinda yĩu yavika, ĩndĩ mesakũa ndongoi ila itonya kũete maendeeo isionĩ. Angelina Musee na ĩ ngewa. Aineena na kĩkundi kya amũika kya Umoja Youth Group kuma kĩsionĩ kya Maweni ĩla ĩ sub-kauntinĩ ya Nyali, mũneeni wa silikalĩ Cyrus Oguna nĩwakũlya amũika aa mavikĩĩe kwĩsianĩa na syĩko ila itonya kwothoothea nduuthĩ na kũete ũvungũlu wa mũuo kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya yelekele ũsakũaninĩ mwakanĩ ũkĩte. Ili tuweze kupata faida ya miradi hii yote, ni kwamba tuzingatie amani. Sote tuzingatie amani, kwa sababu pasipo na amani hakuna maendeleo. Nasema hivi kwa sababu sote tunajua kile ambacho nagusia. Kwa hivyo wakati huo ukifika wa uchaguzi, wala si mbali, itakuwa ni wewe mwenyewe kujiamulia, ungependa kupiga kura kwa hisia ama kwa maneno ambazo hazina msingi wote, ama utapiga kura kwa upande wa maendeleo. O ĩngĩ, Oguna nĩwakũlya amũika aa mekavikĩĩe kũkengwa nĩ ateti kwa kũnengwa mbesa nĩ kana kũthua nduuthĩ kana kũmakũnĩa kula, aimakũlya mavikĩĩe kwĩthĩwa me na ũĩ nĩ kana kũkũna kula na kũsakũa atongoi ala matonya kũete maendeeo isionĩ. Nimegusia kuhusu shilingi 200 wakati wa uchaguzi. Kuna wakati pia kutakuwa na fujo, huenda kukawa kuna fujo, kwa sababu kwa kufikia wakati huu, hata kuna watu ambao tayari wanaweza kuwa na wasiwasi kwamba sijui uchaguzi utakuwa vipi mwaka ujao. Tunaelewa sote kwamba maendeleo yoyote hayawezi patikana pasipo na nini? Pasipo na amani. Lazima amani iwepo, utulivu uwepo, ndio watu waweze kupata maendeleo. Serikali yetu kwa wakati huu inaangazia kitu kimoja tu ambacho ni cha msingi. Kile ambacho serikali inaangazia kwa wakati huu ni maendeleo. Kavindanĩ kau nĩwakũlya amũika mavikĩe kwĩyandĩkĩthya na kwĩtya mbesa kwĩ silikalĩ nĩ kana kwĩyendetheesya kwa kũvingũa viasala ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na mathĩna ma wĩa ala mekũmbĩlĩte amũika aingĩ vaa Kenya. Maendeleo. Pesa zipo, zinatembea. Yaani, katika maisha siku hizi, pesa inalia tu, inatafuta watu kuipanguzia machozi. Pesa inalia kila sehemu. Ukigeuka kushoto kuna hela, Uwezo Fund. Kulia kuna KYEOP. Nyuma kuna sijui gani. Ama vipi jamani? Yaani pesa inakutafuta hata mlangoni wako umefunga. Zamani, nafikiri sasa labda mama Rhoda ataelewa. Na wale ambao ni kidogo wazee kama sisi. Ni kwamba unapoenda kutafuta mkopo kwa bank, unaulizwa vitu vingi mno. Si cheti ya gari, sijui ya shamba, ya nini. Yaani, hungeweza kupata mkopo. Lakini siku hizi, bank wanakuja wapi? Kuja nyumbani, hata nakupigia simu, nakuomba, "Tafadhali njoo uchukue." Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Kamisena wa ikundi David Obonyo nĩwasya silikalĩ ta ĩtekwata mbau ũlũsani na kũtũmĩa naĩ kwa malĩ ya mwene nthĩ. Kwĩanana na Obonyo, mũvĩa wa ikundi ya volisi nĩkwatanie mbau na mũvĩa wa kũthũima maũndũ ma ũlũsani na mĩtuo mĩthũku wa EACC ũla ũkekaa ũkunĩkĩli mwĩanu. Ekai tũkwate ĩlivoti yonthe. Komishena mweũ wa ngwatanĩo sya ikundi vaa nthĩ ya Kenya, David Obonyo, nĩwathingĩlĩla kana silikalĩ nĩyĩvotoete kavyũ kũlĩ kũkita maũndũ ma ũlũsani na syĩko sya ũtũmĩa malĩ ya ikundi nzĩanĩ ila itaĩlĩte. Naelesya kana yu nĩmeũkwatĩanĩa na mũvĩa wa EACC nĩ kana kũmina ũlũsani ũsu. There are any officials who are culpable, then we can move ahead and even attach and recover the money from wherever they have invested the money. Right now, that's why we felt that we need to engage the EACC to assist us wherever we as a state department may have some inadequacies. So I want to assure you that we are not going to condone it, and whoever who has done it, we are just on their doorstep. Ũngĩ komishena ũũ nĩwaumya wĩtano kwa asikalĩ nĩ kana kwĩyumĩlya na kũlika nthĩnĩ wa ngwatanĩo syĩ kĩvathũkany'o nĩ kana meyũkĩlye kĩũkwati o vamwe na kũtethany'a mavindanĩ ala meethwa mekũmbĩlwa nĩ maũmũ. Saving culture is not all that so good. And we want, one, to encourage our population, especially Kenyans generally, to join SACCOs so that they can be able to invest and save their earnings in order to help them in the days when they are old. The other issue is through their savings, they are able to access some loans and advances from SACCOs. And most SACCOs in Kenya now, they are giving loans to a tune of up to three times of what you have saved. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo sya ikundi sya volisi, David Sowelo, ũla waetha ndaneena na andĩki ĩtina wa ũmbano ũla woombanie atongoi kĩvathũkany'o ma ngwatanĩo sya ikundi. Police SACCO is one of our best SACCO we have in the country, which has really embraced good governance, and they have quite a substantial membership of over 70,000. And they have managed to mobilize savings to a tune of about 22 million. Daniela Mwongela, Mũtongoi TV, kuma ũiĩnĩ wa Lokenya, ũla wĩ vaa Ũkamba wa Athi River, kauntinĩ ya Masaku. We mũsyaĩĩsya nĩwĩsĩ kana kĩlĩko nĩ ũthwii. Komana nake mũtumĩa ũmwe na ũla wĩna ũkũũ wa myaka 64 kwa ĩsyĩtwa Daniel Kituku, kana kwa ĩsyĩtwa yĩngĩ Bushman, kuma Wote, kauntinĩ ya Makueni, na ũla ũtũmĩaa syũma ngũũ kũseũvya masini kĩvathũkany'o ila itetheeasya kũthooa syĩndũ vate mũthoosya. Yu nthĩnĩ wa ũtũĩka wake nũseũvĩtye mũomo wa kyoo kya kũĩvĩa. Ekai twone ũtũĩka ũũ. Kũsonga na ĩvinda nĩw'o mũtindo wa matukũ aa, aingĩ maimĩta nzyawa kana generation ya digital. Na ĩla ĩkuĩtwe mũno nĩ ũtw'ĩka wa matukũ aa kana technology. Mũtumĩa Daniel Kituku, na ũla wĩsĩkanĩe ta Bushman vaa Wote, oyu ena ũkũũ wa myaka 64, nĩ ũmwe wa ngũmbaũ ila syĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũtũmĩa kĩlĩko na kwĩka maũndũ ala aingĩ matonya kwasya vaitonyeka. Ĩndĩ kwa Bushman nĩvatonyeka. Kwĩanana na mũtumĩa ũũ, nĩvatonyeka ũkathi kwĩtethya nthĩnĩ wa ovisi ũla ndekwenda kũwĩta kyoo, na wavika vau kyaku no kwĩkĩa ĩkũmi mũamonĩ na mũamo ũivingũka. For example, nĩnaseũvisye mũomo wa kyoo, kĩvulĩ kya kyoo ambacho kĩvingũawa na mbesa. Vandũ va mũndũ aũvingũĩe kwa mbesa, nĩwe ũivingũĩa mwene weekĩa silingi 10, na mũomo ũsu nĩ ta ũũ wĩ vaa ĩtina wakwa. Weekĩa silingi 10 nthĩnĩ wa kalima kala kanenganĩtwe mũomonĩ, kalima kau wasukuma, na waĩle ũsukuma na kyaa o kĩmwe. Wasukuma na kyaa kĩmwe, mũomo ũyũ wavingũka. Ũilika nthĩnĩ wa kyoo, na walika kyoonĩ nthĩnĩ, nĩwaĩle kwĩvingĩa. Kwa ũvinga, nĩvekumĩla kaĩndũ kakonanĩtye kana ve mũndũ nthĩnĩ, keandĩkĩte "Mtu ndani". Wĩsethĩa vai mũndũ ũngĩ ũtonya ũlika kyoonĩ kĩu ona akaĩva mbesa, nũndũ kalima ĩkalinde already. Wamina kumaala, kaĩndũ kau nĩkevetaa, na waumaala, mũomo w'o mwene nĩwĩvingaa nũndũ wa gravity, ũkevinga ĩngĩ, mũteja ũngĩ alike kyoonĩ. Ũsu nĩw'o mũamo ũla Bushman ũseũvisye na kũũminũkĩlya. Syĩndũ ii sya Bushman nĩ imwe syaĩlĩtwe nĩ ũtũmĩka ĩvinda yĩĩ nthĩ yonthe yĩendee na kũaana na tũlinyũ twa ĩkua yĩ mũisyo ya corona. Ii nĩ syũma nĩ ũaa o kũũ, ngakolany'a kĩ-jua kali, na ndikwatany'a na stima na technology ii sya kumĩlĩĩla ũvunĩ o tĩendee, itw'ĩka o robot na ithũkũma. Nĩnatwaie mĩtambo ĩno University ya Masakũ, lakini ĩla masiisye, mambĩĩe maikũelewa. University ya Masakũ nĩnatwaie, ya Technical University of Machakos. Na ũndũ mwini wa kuma vaa Wote, Nzeve ĩsu Sanita, waasya vai sya ũkwatangana, o nake Bushman vaa Wote mĩtambo yake vai kya ũkwatangana na mũndũ, no kwĩkĩa mbesa noisũvĩĩka ta mũndũ. Ũtw'ĩka wa Bushman nĩ wonany'o wa ĩmwe kwa ĩmwe kana andũ ma mũthemba wake na ala me na ũtw'ĩka wa kĩmũthemba ũũ nĩ ũkwatwa kw'oko na kũseũvya syĩndũ sya kĩ-ũtw'ĩka wa matukũ aa kana technology, na ila itonya ũtetheesya nthĩ ĩno ya Kenya kũkitana na maũndũ ta kũkosekana kana kwaa kwa mawĩa kũla kwĩ ma youth kana anamũika maitũ. Mũtongoi TV kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni, ndĩripotĩa, nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Mũsyaĩĩsya, livoti ĩsu ya Bushman na ũtw'ĩka wake nĩyo ĩkũtũnenga ĩvuso ya ũkwata ũthũmũo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye mĩtũkĩ na maũvoo mbeange. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Vayĩ nzĩa ngalĩko syonthe, ũvano ũũ ũtũmĩkaa mũthyanĩ wa lelũ kwonany'a kana ngalĩ syonthe iyĩtĩkĩlĩtw'e kũvĩta. Pasi ĩndĩ nĩngwosa simũ yaku, lakini ndambĩte osa simũ yaku. We nĩwĩsĩ tũtalawa naĩ? Ũkwata akekũea syana sitũ na ila kĩinya, kĩmena, kĩwĩu, kĩima, na kyũnũvi, na kana kakeana kesiu, now'o twaeie kakeana kesiu kakokomĩtw'ĩka kakatwaana o kesiu kyu. Tafadhali, ndambĩte osa simũ ĩno waku, tũvĩndũe mũtundo. Kwĩsĩthĩa kana kaitũ keana kesi nesa, Mũkamba nĩ mũseo, Mũkamba nĩ mũlau, Mũkamba nĩ wa ũtethya, Mũkamba ti kĩng'ei. Na e vata na andũ, syana siane syĩ siu. Iye, ũkw'e kĩthiia kyumanasya nthĩ ĩmwe ĩw'a, yu kyume kĩilye ũu. Kwata Skiza tune ya Tũvĩndũe Ndeto. Tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na ũyatĩĩsya namba 5600241 na ũitũma kwa 811. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũtambanie ĩmwe nginya mwĩso wa maũvoo maitũ. Ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya kĩsomo, yu amanyĩw'a 167 kuma kauntinĩ ya Kiambu nĩmatetheka kũũngamĩwa ndĩvi sya masukulu. Kavindanĩ kĩĩ, amanyĩw'a ala maneekie mũtiani wa kĩlasi kya nyanya mekwĩkwatĩw'a kũthi masukulunĩ ma sekondalĩ. Vengi wa Equity nthĩnĩ wa mũvango wa Wings to Fly nĩw'o watetheesya syana isu. Ekai tũkwate maũvoo onthe. So this is a great opportunity. You need to grab it, you run with it, go and excel in academics and also in sports, because it has been mentioned, you might be having another potential that you have. In sports, go and unlock that potential. It might take you to another level. But as you go out there, you have to balance academics and also sports, so that you also don't go because you are talented and you are skilled and you are bright, and then you are always in football, you are in basketball, and then you don't take care of the other side. Remember, as you cross, we shall be seeking to see how you have performed. We shall be asking you to give us your report form. We shall be sitting with you, and you'll be taking us through why maybe you're not doing well. Where you are doing well, we'll be appreciating, because it's always important to appreciate when you do well. The schools you are going to, you are going to meet with also other students, some of them with very high marks. Very high marks. They came to school with high marks, but I think it was demonstrated here. You can go to secondary with 170 or 280. You fight somebody with 420 marks, but it is all with you. It is the decision that you make. We have so many influences and so many talks and so many things that influences our thinking as young students. I know even when you are going to Form 1, maybe you have brothers, or you hear along the society others saying, "We finish school, but there are no jobs." And it has been the song of the country, "There are no jobs." But I want to tell you today, jobs are there. It only depends on your attitude. And after applying, I was called for the interview. They interviewed me and I went home with hopes that I'm going to be taken. When they came to home visiting, they saw how we stayed at home, wakaona changamoto yenye tunapitia huko. Mimi nilikuwa naishi na grandpa wangu in a single room in Pilot. Kwa tunapitia mashida juu my grandpa is just a cleaner in Pastoral Center na ange cater for my school fees. So I applied and luckily I got the scholarship. Asyai kuma sukulunĩ wa Mbichi Secondary na ũla wĩ kauntinĩ ya Kiambu nĩmateta kwa kĩla meweta ta mwalimũ mũnene sukulunĩ ũsu Harrison Mwaura ta wĩthĩĩtwe aitũmĩa naĩ mbesa sya sukulu ũsu o vamwe na kũta malĩ ya sukulu ũsu ta itĩ kuma mũũndanĩ wa sukulu kwa mavata make mwene. O ĩngĩ nĩmamũtũla mũtĩ kwa kũema kũnenga asyai o vamwe na amanyĩw'a ndaĩa. O ĩngĩ nĩmaasya ũtongoi wake ta mũthũku mũno. Mambo yalianza kubadilika. Shule ikaharibika, discipline ikaenda chini, alafu grades inakuwa mbaya sana. Pe tu kama ya last year, na wenye walifanya mtihani hata hawawezi wakafika 40. Na njia moja yale tu, ile tunaona tunaweza tukaiokoa ni kuondolewa principal ambaye ako leo. Juzi alikuwa na mpango wa kuuza basi ya shule, na hawa alumni walipogundua hiyo, walienda mpaka wakamletea barua, wakapea board member, TSC offices, mjumbe wetu ya kusimamisha hiyo basi isiuzwe. Alipoingia Mbĩcĩ, alianza na kuuza ng'ombe, juzi aliuza miti na akatumia pesa za shule na njia isiyoeleweka. Mwalimu ambaye yuko huko, principal ambaye yuko huko, ameshindwa na kumanage walimu, watoto hawawezi wakapita mtihani. Kwa wa kwanza, hiyo mtihani ulifanywa KSE, alipata C minor. Sasa wazazi wameona hawawezi waleta watoto wao form 1 huko, wamepeleka mashule zingine. Tukaona tuketi chini, tuwa sponsor 1 year free. Naye mwalimu huyo aondoke huko kabisa, tuletewe mwingine, deputy achukue usukani. Kama saa hii tunasema, kama saa hii wakati huu tunaongea, Mbĩcĩ Secondary nini, imeanguka kabisa. Kama miaka kama 6 yenye iliyopita, hiyo shule ilikuwa ina perform vizuri sana. Lakini saa hii, mtoto mwenye amefanya vizuri, amehitimu vizuri ni D plus. Kama unapata kama 20 nini, E's ziko huko, unashindwa hii utapeleka wapi? And Mbĩcĩ is not an isolated case. And I know we were just from there. The community is very unhappy with the management of the Mbĩcĩ Secondary School. And we have already, there are some things we are doing, and I really don't want to talk about that now. But at the same time, I think the community have recalled, I mean, requested for a meeting that we'll be having on Sunday, so that we can deliberate on the way forward. I'm also very happy because the alumni of the school, they want to join us and the community in ensuring that we change the status of Mbĩcĩ Secondary School. Na nthĩnĩ wa mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana timu wa Mũũsinĩ nĩwosete ĩtambya ya kũvundĩsya eĩtu mathaũ nĩ kana kwaĩlya inengo syoo na ĩngĩ kwĩthĩwa matonya ũthaũkĩa ilavu nene ĩvinda yũkĩte. Kennedy Mũlinge na maũvoo. Ĩthaũ ya kũthela mũvĩla wa maaũ yambĩĩsw'e ĩthaũkawe mũno mũno nĩ aũme, na nĩvethaa wĩkwatyo kwa imwana ila ithaũkaa mũvĩla ũũ isionĩ sya ndũanĩ, nũndũ ndoto nene ĩthaa kwĩsa ũthaũka mũvĩla wa kũĩva vaa Kenya o na kana nthĩ sya nza. Masyĩtwa manene ĩthaũnĩ yĩĩ ngalĩkonĩ ya imwana ta Michael Olunga na Victor Wanyama nĩmanengaa imwana ii wĩkwatyo wa kwĩsa kũthi vaasa, ĩndĩ ngalĩkonĩ ya aka nĩkwĩthaa na ũtulyo mũnene nũndũ tũyaĩsa ũkũsĩ inengo nene ta ii. Kumana na kĩĩ, nĩ ũndũ wĩ vinya na wa ũsengy'a kwĩsa ĩthĩa kĩlavu kya mũvĩla kya maaũ kya aka kĩikũna zoezi kana kũthaũka isionĩ sya ndũanĩ. O na ũu wĩ o vo, ndambũkanĩ syakwa kĩsionĩ kya Mũũsinĩ, Manyanga, kauntinĩ ya Makueni, nĩngomanie na kĩlavu kĩmwe kya aka na kĩla kĩyumĩte kũya inengo sya mũvĩla wa maaũ katĩkatĩ wa eĩtu na amama, kĩlavu kya aka kya Mũũsinĩ. Nzikayonĩ syakwa sya kwenda ũmanya kĩla kyatumie mambĩĩsya kĩlavu kĩĩ situmie ngwata ũsũngĩo ũũ. Nũndũ wa mũno mũno kũsũvĩa amama na aka, na eĩtu ma mũika maitũ, syana sitũ ila tũsyaĩte, wĩthĩe nĩtwĩsũvĩa, ndwĩthĩwa twĩtũngĩanĩa vandũ vamwe na kũkwatana na kũvundĩanĩa kĩndũ kĩmwe, ũkĩthĩa ĩla twĩ namo nĩtwamasũvĩa ĩũlũ wa mĩisyo ya kumaalũka ta mawĩoo tũlikaa tournament sitũ saa 10, wĩthĩe ndwamasũvĩa mwĩĩtu waku kana wa ũla ũngĩ ndanaumaalaa akathi vandũ, ũkethĩa nĩwakwata danger ya kũkua ĩvu kana o maũndũ angĩ mathũku matekũmũelea kana matekũelea mũsyai. Kwa mũika, kĩlavu kĩĩ nĩkĩthĩawa na ũtethyo mũno nũndũ nĩmakwataa ũtao kavindanĩ kala mavika kwĩka zoezi, na o ĩngĩ nĩkĩmasiĩĩaa kũlika mĩtuonĩ mĩthũku. Kĩlavu kĩĩ kĩtũtetheesyaa mũno syananĩ sitũ, nũndũ ĩla tweethĩwa namo, nĩmethĩawa maepũkanĩte na maũndũ maingĩ, kwĩthĩwa kũkua mavu, kwĩthĩwa na itindo nthũku itekũeleeka, kũtũmĩa syĩndũ sitekũeleeka sya kũthokoanĩa akili syoo na mĩĩ yoo. Ũkĩthĩa nĩvetha ve na challenge kĩnene nthĩnĩ wa eĩtu maitũ, na ũkĩthĩa twĩw'a nesa. Kwa mama namo, kĩlavu kĩĩ kĩmatetheeasya ata? Ũpande wa mama, ithyĩ nĩtwĩw'aa nesa nũndũ ĩla twoka vandũnĩ vaa, Twathanũkangaa, tweka tisi, tweka maũndũ maingĩ. Nĩtwĩw'aa mĩĩ yitũ ĩkĩthwa afya yitũ ĩ nzeo, na ũkĩthĩa nĩtwapungusa ũsee. Nũndũ ĩla twĩ vaa ndũmanya mwana wa eĩtu maitũ na mama maitũ, ithyonthe wĩthĩaa twĩ kĩndũ kĩmwe. Ethĩwa nĩ kũthanũka, nĩ ũkwata nthĩ, tũkwataa ũndũ ũmwe, na ũkĩthĩa twĩw'a nesa twĩ vau. Kũkwatwa mbau ngalĩkonĩ ya kũkwata ũthuthyo kũendeea na kũthaũkĩa kĩlavu kĩĩ kuma kũla kwĩ asyai kwa amũika, na kuma kũla kwĩ syana na atumĩa kwa amwaitũ, nĩ kĩndũ kya maana na athaũki aa nĩmekũelesya.